«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Страх. Ҡурҡыу. Два страха. Ике ҡурҡыу. Два страха. Ике ҡурҡыу. Депутат Госсобрания Башкирии заявил, что у властей есть два страха – публичные мероприятия и выборы. Башҡортостан Дәүләт Йыйылышы депутаты властың ике ҡурҡыуы бар тип белдерҙе: асыҡ саралар һәм һайлауҙар. Депутат Госсобрания Башкирии заявил, что у властей есть два страха – публичные мероприятия и выборы. Башҡортостан Дәүләт Йыйылышы депутаты властың ике ҡурҡыуы бар тип белдерҙе: асыҡ саралар һәм һайлауҙар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».